mitundu 5 ya maloto. Mtundu woyamba, maloto akulankhula kwa Mulungu. Maloto akulankhula kwa Mulungu, Mulungu amalankhula nafe kudutsira malotowo. Tidaona mfumu Solomo Mulungu akumulankhula kudutsira mkulota. Tidaonanso Yosefe Mulungu akumulankhula mkulota. Ndipo ndi anthu ambiri m'Baibulo amene Mulungu adawalankhula mkulota. Maloto ndi njira imodzi imene Mulungu amalankhula ndi ana ake. Komabe si maloto onse amene makhala muli kulankhula kwa Mulungu. Number 2, maloto achilengedwe kapena maloto opanda tanthauzo. Maloto opanda tanthauzo, umangolota mwina ukusewera ndi anzako, mwina mukungothamangitsana, kumakhala kuti ukungolota basi. Maloto amenewa amakhala achabechabe, simmakhala kulankhula kwa Mulungu. Motero musavutitse anthu a Mulungu kuti akutanthauzireni maloto amenewo, chifukwa mmakhala kuti mulibe kulankhula kwina kulikonse kochokera kumwamba. Number 3, maloto aziwanda kapena maloto a Satana. Maloto aziwanda kapena maloto a Satana, Satana amalimbana nafe popanda chifukwa china chilichonse ku malotoko. Kukhala kuti amadziwa kuti ife tikagona mzimu wathu makhala ngotsekuka. Amafuna kuti adzale mu zinthu zake, atiwononge olomwina kutipha kumene. Kuteroko alipo ena amene amapanga za ufiti, amagwiritsa ntchito njira ya maloto kufuna kuti akudyetseni mankhwala. Ena makhala mukulota mukudyetsedwa zinthu. Musamalole kudya zinthu kutulo, chifukwa sichimakhala chimene mukudyacho. Nthawi zambiri zimayimira zinthu zina zakumidima zimene akufuna adzale zinthu zosayenera mkati mwanu. Mwina mutha kulota akuthamangitsani, olo mwina wina afuna kubeni mpeni, olo mwina wina akugwirani pakhosi, mukulephera kupuma, kulephera kutchula dzina la Mbuye wathu Yesu, olo mwina nchinjoka chofuna kukumezani kutulo. Amenewa ndi maloto aziwanda, ndi maloto au Satana. Amangokhala maloto Satana akungokupangani ataki basi, chifukwa chakuti ali ndi mpira pajenda amene amamakidwa. Number 4, maloto achikumbukiro. Maloto achikumbukiro, umalota zinthu zimene iweyo mwina chithunzi chimene udachiyang'ana cholaula, olo zinthu zina zimene udaziyang'ana kaya ndi mpira. Zimene zija kaya unamvetsera kwambiri nyimbo, kaya mwina utagona pamene wagonapo waisiya nyimbo ikulira, umatha kumamulota oyimba amene nyimbo yake ikuimba pasipasi uja. Amangokhala maloto achikumbukiro chifukwa cha zimene iweyo udaziona ndi maso ako, olo mwina udaonera mpira kwambiri kapena china chilichonse chimene udachitacho kutulo. Zimene zija zimatha kubwera kutulo chifukwa zimakhala mzimene zasungika kwambiri mmutu mwako. Chifukwa chake musanagone onetsetsani kuti mwadilita kena kalikonse kolakwika mmutu mwanu. Onetsetsani kuti musamaonere zinthu zolaula, chifukwa Mulungu sagwirizana nazo zotere. Number 5, maloto a networki ya ziwanda kapena maloto a networki ya Satana. Maloto a networki ya Satanawa, Satana amagwiritsa ntchito zinthu zimene inuyo mwaziona, imene je imakhala ngati network yake yakuti alumikizane nanu kumidima. Kaya mwina maonera zinthu zolaula, zotsatira zake mmatha kumalota mukupanga zinthu zachikondi ndi munthu wina wake kutulo. Simmakhala mukupanga zachikondi ndi munthu wamkazi amene mukumuonayo, koma zimakhala ziwanda zachita kusanduka azimayi. Imakhala network yochokera kumidima imene Satana amayigwiritsa ntchito. Masiku atsiriza ano Satana akugwiritsa ntchito kwambiri network imeneyi kwasokeretsa akhristu ambiri ndi kuagwetsa kumene. Ena
kwayamwa moyo wawo wauzimu chifukwa chogwiritsa ntchito network ya kumidima. Pamene muonera zinthu zosayenera, pamene mupanga zinthu zosayenera, mmakhala kuti pamenepo mwayika network. Inu mukudziwa kunena kuti popanda network simungamuimbire munthu foni, popanda ma units simungamuimbire munthu foni. Pamafunika ma units komanso mafunika pakhali network. Nde Satana amagwiritsa ntchito network imeneyi pofuna kulumikizana nanu kumaloto. Mukalumikizana naye kumalotoko, zotsatira zake amayamba kudzala mbewu zake zoyipa, kopesa kwake nkuba, kupha komanso kuononga. Yohane 10 verse number 10. Tichenjere, tikhale osamalitsa kwambiri, chifukwa Ambuye wathu Yesu akubwera msanga. Chisomo cha Ambuye wathu Yesu chikhale pamoyo wanu. Shalom.